Miya kwrak salni hor kuthugo watwi nokbar phaima bai Longtrai Valley bwkhasteni Mono RD block ni bisingo kwlainai Bishnu Debbarma kami thangmani lahar kwcharo jwram buphang kotorma bai kwlaiwi chungphreng buduk hao kotopsa khe kwlaijak. Kamini lukurok belai kheno jwngjalo kwlailaijak thang phai khlaina bagwi hwnwi koktwma thumnairokni bwskango sawi khwnarikha. Khwnainaidi borokni khuktwino chini mangpilio. Omo bo kami thang lama bo? O Bishnu Debbarma para hapnani jaga. Bo block bai khobjakmo? Bo Mono RD block. Buphuru o laharo buphang kwlaimani kwlaikha mo? Obo miya horo watwi phaima, phaiphuru kwlai khana sakio ang bo pura kwsai miya. Tamni hwnkhe miya horo no watwi phaijak, nokbar bo phai khana kisa misa. Hwnkhe kwlai thangkha ta. Buphang simi da bai ta, tam tam rok wngkha tai? Buphang bai baksa iko chini yangni parani current 11,000 obo power bolt ni obo tar obo baijak hwnkhe yang current khuti kaisa baiti baiti wng tongkha. Hwnkhe phungo phai nukmani, current department ni borok phai o tar rokno norwi tongo. Hwnkhe tar phano se kunu khaiya kho aswkno. Tabuk chwng lainai bo kosto wng tongo belai. O lahar obo hai khe patima yagulo norokni kami o thanani bwswk jora tong kesebo kwlai tong? Yang di to tabuk onek mane onek kosto khe no lai tongo chwng tabuk. Lai maya phano kosto mosto khe emergency nang tongo khe ba thangna nango hwnkhe kosto mosto khe phano lama side kisa misa side khaijak chwng sap rok khai thang tongo tabuk. Bolong bedek rokno sara sarkha norokni o buphang kwlaimani yagulo forest department habano bo? Aha, khaijak khe phano. Saya kho. Electric office o khe? Electric office sai manjak, borok sai manjak, borok phungo phai tar rok norwi thang bai kha tabuk.